Jumpa lagi saudara dengan channel Satrio Langit ya uh, di sore ini dengan posisi masih hujan gerimis ya saya mau membuat eksperimen tanaman ini ya guys tanaman ini yang kalian lihat sendiri tanaman ini akan saya bikin bonsai ya uh, perkara jadi dan tidaknya kita pasrah saja tapi kita berusaha ya. Jadi intinya kita bereksperimen untuk membuat bonsai yang lebih dari biasanya dan dari uh, beda dari yang sudah sudah ada ya. Insya Allah berhasil ya guys ya. Pokoknya Bismillah saja. Saya akan segera mulai ya ini. Pertama saya potong dulu ya ini batangnya. Oke. Ini adalah penampakan batangnya, uh, ini ya, iya penampakan batangnya, saudaraku semua para pecinta bonsai di seluruh jagad raya dan di seantero uh, jagad pokoknya ya, ini akan saya eksperimen saya buat uh, bonsai yang pendek-pendek aja ya. Orang bilang mame tapi saya nggak tahu pokoknya orang saya pebonsai pemula ya, jadi akan saya bikin sependek ini ya. Uh, semoga bisa hidup, ya. Bismillah saja, saya coba. Oke, okay. inilah penampakannya, ya. Saudaraku semua, sebentar, saya buang ini dulu. Ini penampakannya. Nah, terus sekarang proses pengurangan akarnya dulu, ya, karena... Ini saya mau masukkan ke dalam uh, pot plastik dulu ya. Ini karena coba yang kecil. Semoga nanti efeknya bagus. Oke, sambil mana nih alat saya. Aduh, ya ini ya kita kurangi dulu ya akar akarnya supaya muat di di apa? di pot yang kecil itu ya saudaraku ya nah, intinya begitu apabila kurang berkenan ya cukup anda melihat saja apabila kurang berkenan ya cukup nonton dan tidak perlu berkomentar yang tidak perlu ya atau menghina menghardik gitu ya yang penting kita tunggu nanti hasilnya. Semua itu perlu pembuktian ya. Apapun kalau kita berkarya dengan uh, niat yang baik, semoga hasilnya juga baik ya. Intinya begitu, saudaraku. Uh, Oke, okay. ini ya. Dah ini kelihatan, uis keluar ya. Oke. Okay. Untuk menyingkat waktu, nah kita tutup dulu ya kita apa? Kita sungkup dulu ya sama plastik. Kita bersihkan dulu ini supaya bisa hidup. Nah, oke, kita kasih plastik. Simpel-simpel aja ya karena pemula itu. Yang namanya orang belajar nggak ada salahnya, saudaraku semua ya. Jadi, namanya belajar itu ya harus bisa mengalami ngerti kegagalan dan kesuksesan. Itulah namanya belajar, dan di dalam belajar itu ada sebuah pengalaman. Oke, ini adalah eksperimen. Semoga berhasil. Saya mohon doa restunya dari kawan-kawan semua para apa ya? Dibilang para pakar-pakar di bidang bonsai yang sudah ber apa? Sudah bersertifikat ataupun yang sudah diakui dunia ya. Mohon maaf. Ini saya membuat kayak ini karena rasa keingintahuan saya, rasa kepingin saja ya. Pengen membuat sebuah karya. Atau sebuah bonsai dari bahan ini, apakah ini berhasil dan tidak? Ya, pokoknya saya sudah mencoba. Intinya begitu, ya, saudaraku. Uh, ini sebentar, saya ngurangin sedikit lagi, agak terlalu penuh tadi. Oke, okay. ini ya. oke, okay, langsung kita taruh aja deh, ya. gak usah pakai lama ya kasihan kuota rekan-rekan ya <tuh> kasihan kuota rekan-rekan ya ini harus berani kotor berani kotor ah, berani bersih dengan kotor kita bisa mendapatkan ilmu-ilmu yang tidak kita sangka-sangka saudaraku semua Oh ternyata di sini ada cetok ada cetok lawas atau bekas <girly> Oke okay, saudaraku semua ya uh, jangan ditiru karena ini sebuah eksperimen ya eksperimen itu 50-50 uh, lah uh, 50% berhasil 50% nya gagal ya jadi yang namanya eksperimen tidak untuk ditiru ya nanti kalau sudah ada hasilnya baru silahkan Anda meniru ya saudaraku semua mohon maaf ini gerimis jadi saya agak gimana gitu megang-megangnya ya enggak apa-apa yang penting demi sebuah karya ya katakanlah nah di sini saya beri hmm, sedikit saya tambahin sama ini saudaraku tanah merah ya ini tanah merah gitu ya sedikit saja enggak usah banyak-banyak karena ini supaya ada kegunaannya daripada nganggur gitu tanah ini terbengkalai kan rugi gitu kita manfaatkan kita berkarya dengan menggunakan ini ya oke aduh jatuh ya sebentar Aduh, begini-begini aduh, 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 aduh. saudaraku semua Ya, ini nanti Ini mumpung musim hujan ya Semua tanaman di Indonesia itu bisa tumbuh ya Bisa hidup Nah, sesuai lagunya Kus Plus ya Tongkat kayu dan batu jadi tanaman Makanya jangan khawatir ya Menanam kayu di Indonesia Insya Allah akan tumbuh Ya ini sudah jadi Tinggal kita bersihkan ya Sebentar Mas Yot tolong mas Nah ini penampilannya ya Saudaraku semua sudah jadi ya Apapun hasilnya kita tunggu nanti Eksperimen ini apakah berhasil Atau tidak Kita saksikan di konten saya berikutnya Bye bye